Toydan ne karar çıkarsa çıksın obalara huzur gelmeyeceği belli Halime. Yeter ki anamla sen Ertuğrul Bey'imle ters düşmeyesin ha? Ona kötü şeyler söyledim Selcan. Kalbini kırdım. Karnımda bebeğim bu gerçeği görmeme engel oldu. Lakin artık çok geç. Neden böyle dersin Halime? Ha? Hayme ana bu haliyle oğlunun ölüme meydan okumasına razı gelmeyecektir. Hangi haliyle Halime? Ne dersin sen? Ha? Halime? Kolay gelsin. Sağ olasın. Ertuğrul Bey'im, obası için her şeyi yapacak kadar basiretlidir. Bunu bilir, buna inanırım. Lakin nihayetinde insandır. Toydan çıkan karardan sonra eline mukayyet ol Halime Sultan. Bir yanlışa saplanıp da hepimizin başını belaya sokmasın. Onu en müşkül gününde kenara atmaya çalışırsınız. Peki ya sizin başınız belaya düştüğünde ne edeceksiniz? Dua edin ki Ertuğrul Bey o gün yanınızda olsun. Tek başına bir Moğol askerinin bir köye girip bütün ahaliyi önüne katarak erkek, kadın, çoluk çocuk demeden herkesinin kellesini kestiği bilinen bir durumdur. Ahalinin gözünü korku bürümüş. İlk önce bu korkuya mani olmalıyız. Bütün kış oturup savaşı beklemek, ölmeden mezara girip ölümü beklemekten farksızdır. Çıkar hele ağzındaki baklayı. Noyan itine kemik yetiştiren ahalinin korkusuna mani olmalıyız. Onlara umut olmalıyız ki bu itler gelip kemiklerini alamasınlar. Moğol ordusunu doyuran tüccarın altına tamah etmesine engel olmak zorundayız.